Кашни пулӑҫ ылтӑн пулӑ тытма ӗмӗтленет. Пысӑк юханшыва хӑв пуллуна яни вара пӗлтерӗшлӗрех. Ҫак шухӑша тӗпе хурса Шупашкарта ятарлӑ акци иртрӗ. Атӑла 15 000 ҫӗкӗ лӗккине ячӗҫ. Акцие ачасемпе ҫамрӑксемшӗн хатӗрленӗ. Паян ҫут ҫанталӑка упрамасан ыран шӑпах вӗсем хур курӗҫ-ҫке. Ҫӗкӗ хӗрлӗ кӗнекене кӗртнӗ пулӑ. Ӑна Атӑлта ӗрчетни ҫут ҫанталӑк пӗрлӗхне упраса хӑварма пулӑшӗ. Лӗкӗсене инкубаторта 3 уйӑх ӳстернӗ. Атӑл шывне хӑнӑхма ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе пӗр вӑхӑт 8 градусра тытнӑ. Ал лаппи тӑршшӗ ӳссен юхан шыва яма та юрать. Чи малтан ҫак ӗҫе ачасене шанчӗҫ. Хӑшӗ-пӗри хӑй пуллине ят пама та ӗлкӗрчӗ. Ун хыҫҫӑн ытти лӗкӗсем те ирӗк Атӑлалла ишрӗҫ.